Stars, I'm a fool for your love. Assalamualaikum and hi everyone. How you guys doing? Welcome back to my channel. If you guys new here, please subscribe to my channel. Okay, in today's video I can create this look. I suka this look because it's kind of cute look yang you guys boleh create. So without further ado, let's jump into the video. First kita pakai primer daripada Alpha Glow Primer. Sapu seluruh muka untuk nampak kulit lagi glow gitu. Selain daripada primer, dia boleh nampak kulit kita glow. Okay, next kita pakai Forever Foundation. Ini kod 04. I sapukan seluruh muka I. This foundation sangat full coverage, as you guys can see at the video. Dia sangat coverage. Sorry, I sakit tekak. So, proses seluruh muka. Untuk yang perasan tu. Okay, next kita pakai concealer daripada Maybelline Fit Me Concealer. This is my favorite concealer. So, korang letak under eye untuk cover korang punya dark circle dekat tulang hidung, dekat bawah dagu. So, sekarang kita blend. Jangan lupa blend dekat atas mata sekali sebab kita boleh set dia as a eyeshadow primer. Okay, next kita pakai City Girl Stick Blusher 001 Peach. Blusher ni I pakai banyak. Kalau nampak dalam video tu kan I pakai banyak sebab blusher ni dia cepat hilang. So kalau I blend dia pakai sponge, dia cepat hilang. Jadi I letak dia banyak untuk dapatkan pigmentation yang pigment yang secukupnya. Lagu sikit. Okay, next kita pakai Clear Smooth Angel in One Loose Powder. Tip-tip sikit letak dekat bawah mata untuk set kita punya concealer takut nanti crack. Okay, dan kita letakkan seluruh muka kita. Okay, kita letak lagi sekali dekat under eye kita untuk kita senang buang eyeshadow nanti yang jatuh dekat pipi kita. So, kita taklah kena kita punya pipi. First kita pakai this colour. Letak ke seluruh mata. This is a transition colour. Next kita campur dengan this Beauty Glaze eyeshadow. Dia macam orange colour sikit. Kita letak seluruh kelopak mata juga. So kita campur these two colour. So we can get peachy colour like what we want. Next kita pakai 4 colour eyeshadow stick untuk buat dia punya nampak lagi glittery sikit, nampak shimmery, nampak lagi cute gitu. Ni kita sapu-sapu pakai tangan ke atas sikit untuk nampak sekata, letakkan sikit di bawah. Ni kita topak sikit hujung situ eyeshadow untuk nampak lagi smooth dan blendable. Jangan lupa eyeshadow bawah mata. Nanti nampak pelik pula. Okay, klik sikit. Dah pakai eyelashes dengan eyeliner. Wing. Dah salah semua powder yang ada tadi. Sekarang kita contour muka kita. Okay, buat mulut muncul macam tu dan contour. Tak habis lagi muncul tu. Contour sikit dekat dagu. Dekat dahi. Dan kita contour sikit dekat hidung. Bagi kita nampak mancung sikit walaupun dia pendek. Sekarang kita pakai powder blush daripada Essence. Blush ni tak pigmented sangat. So kita boleh letak dia banyak-banyak. Tapi jangan terlalu banyak. Nanti dia nampak terlalu pink. Sekarang kita pakai highlighter daripada Fenty Beauty. Munculkan mulut macam tu bagi nampak comel sikit. Dan pakai highlighter. Sebelah lagi, hidung sikit, belakang hidung dan di tarik mata punya kawasan.
Okay, now kita pakai lipstick daripada Maybelline. This is called Toasted Brown. Guna bibir dan seterusnya kita ambil Fame Lip Matte color Wild untuk letak di tengah-tengah bibir bagi dia nampak ombre lips. Rasakan comel sekarang. Okay, sekarang kita set spray seluruh muka kita untuk set segala apa yang kita letak tadi. Okay, now ambil kau. Dah siap pakai earring penuh dan perasaan. Sekian, terima kasih. Selamat menonton.